Sané mangkin pianak tiang sampun nika kejuang. Sakéwala tiang nak ten makidiang. Sampunang anggéna mantu, nanging anggén cara pianak padidi. Perjuangan mémé bapa ngrawat tiang, uling di basang kanti tiang menék bajang. Ulian ia sanget sayang, kenyel suba pasti rasayang, sing taén makangan. Di subané bajang, beli teka mai nyuang tiang. Kasih sayang di umah i bajang, dini beli harus ngemang. Inget pabesen reraman tiang, ia tusing makidiang pianak, lan bareng-bareng nyayangang. Diastun tiang lah sakaya padidi, tusing lakar ngangkangin beli. Baang tiang sabatek mapayas, né penting inget kén tugas. Tiang mapayas buat beli, yén tiang jegég buat beli. Sing ada keneh tiangé ngedot-ngedotin nak di sisi. Hatin tiang mamakunci 100% buat beli. Besing ada ruang anak lén masuk ke hati. Di subané bajang, beli teka mai nyuang tiang. Kasih sayang di umah i bajang, dini beli harus ngemang. Inget pabesen reraman tiang, ia tusing makidiang pianak, lan bareng-bareng nyayangang. Diastun tiang lah sakaya padidi, tusing lakar ngangkangin beli. Baang tiang sabatek mapayas, né penting inget kén tugas. Tiang mapayas buat beli, yén tiang jegég buat beli. Sing ada keneh tiangé ngedot-ngedotin nak di sisi. Hatin tiang mamakunci 100% buat beli. Besing ada ruang anak lén masuk ke hati. Tiang mapayas buat beli, yén tiang jegég buat beli. Sing ada keneh tiangé ngedot-ngedotin nak di sisi. Hatin tiang mamakunci 100% buat beli. Besing ada ruang anak lén masuk ke hati. Sané mangkin pianak tiang sampun nika kejuang. Sakéwala tiang nak ten makidiang. Sampunang anggéna mantu, nanging ada Manggala dines puniki saking Purusa lan Pradana. Taler sané banget tresna sihin titiang puniki keluarga sareng sami, keluarga Pradana, taler sang rumaga dampati puniki. Mémé bapa ngrawat tiang uling di basang kanti tiang menék bajang. Ulian ia sanget sayang, kenyel suba. Kaping ajeng dané Jero Mangkel Désa Lembongan, raris kalian banjar dinas utawi kepala dusun Ceningan Kawan, misalnya Désa Lembongan. Nggih, Kecamatan Kabupaten ke Raden Delian, Pak Nyoman, menawi ke dari segi wajah rupa mungkin nawegang pisan riantukan Ki Wayan Robiatani ring kekuban ke wewidangan ring adat, ipun kari ngranjing ring adat Darma Kerti, Kampung Mulia Sari, Kecamatan Negeri Agung, Kabupaten Way Kanan, Provinsi Lampung. Sareng adik titiang puniki Komang Ayu Purnama Dewi. Nah, taler puniki saking rama titiang Bapak Putu Bedeng puniki taler sampun wénten atur majeng ring titiang. Awinan ragané puniki rama titiang sampun asa jagi nyangkepang puniki anak alitipun sareng anak alit saking Pak Jero Pemimpin. Karena puniki sampun arsa pada arsa, demen pada demen. Sinah sampun titiang nénten wénten pikobet kalah. Taler pangaptin titiang puniki sakadi raos jero panglingsir wau, mangkin jagi nglanturang wantah amit pingit puniki lan serah kapiserah, taler nglanturang majauman irika ring merajan titiang. Panglingsir-panglingsir tiang saking Provinsi Lembongan, jeng ki ring padusunan Désa Adat Darma Ngawi, Ida dané panglingsir sampun uning ring désa titiang niki. Niki Désa Teganga, keluarga tiang, kami tiang. Saking Désa Adat Teganga, wénten sané patut, dané-dané sané makawinan keniang niki. Niki kena papahan penumpang. I Komang lan I Wayan sampun jangkepan, I Bapa I Putu sareng I Bapa I Robi sampun jangkepan, mangkin Désa Adat Teganga lan Désa Adat sareng keluarga di Lampung mangkin kajangkepan. Pacang kapertama nyukserahang mungguing puniki anaké alit sané mawasta Komang Ayu Purnami Dewi marep ring manggala Désa Adat Lampung sané kaangganin olih semeton saking Jero Lembongan. Nggih. Nggih, Jero, persatuan tempat mati. Dan mata saya, semua supangestu yang ada, jadi, dia Tuhan, mati. Sebenarnya, kali mati kita yang berdua mati, jadi ini Dewi ini. Saya Dewi kenal. Mangkin tiang sampun sakéwala tiang nak ten makidian. Sampunang anggina mantu. Antuk dané sampun ngleswan sinalih tunggil warga nami sané mawasta Komang Ayu, sané mangkin anggén titiang justru anggén titiang. Nénten surut-surut titiang, yang pertama ring panglinggih niki, ring Batur. Mangkin boya ja sebatas pun dados mantu kémanten anggén ipun pianak pungkur kuwi. Ya, pradéné puniki sepatutné patut dalam tubuh dia sareng okan-okan ini, sesuatu yang niki sané nuan patut icén ipun akhir kan. Mangda ipun aku malih ipun niki mémén ipuné sareng bapanipun wénten ring Lampung titiang. Dumugi napi dados wah tutur napi niki presiden. Dan lawan maneh dina niki tepat pada tanggal 29 hari Minggu, Komang telepas keterima lan Wayan sebagai suami istri. Disaksikan Ratu lan Déwa Sakti lan mangkin. Di pihak perdana sampun melusuan, artinya I Komang sudah dikeluarkan dari cacat kependudukan, cacat jiwa kependudukan, secara adat masuk adat di Lampung, nggih. Nah, urayang ring Lampung, yén basa Lembongan, ada, yén basa Bali alus, inggih tenuni gitu. Nah, boya ja mléléngi kasar, maka adaptasi itu kan. Yén sok napi, punapi wénten alus, siki, nggih, napi kasar, kasar, akraban. Titiang kuwi bergaul sama teman-teman Buleleng, nih teman-teman, gitu. Biasa uning, tatas. Nggih. Titiang nunas tepuk tangan nggih. Ajeng ring I Komang Ayu lan Wayan Robi, dumugi langgeng ri kawekasan lan berbahagia selalu. Madué anak alit dué niki sampun prasida kalesuan, kelepas. Magaé joh dadi. Punya kecanggihan teknologi bisa. Dan pemahaman itu luar biasa. Nanging sampunang lepas ring sajeroning dresta adat iraga yang namanya adat Hindu Bali. Rasane Wayan jak Komang apa jadinya? Apa ada rasa di hati? Apa yang ada dalam pikiran? Bahagia. Apa nih menyebabkan Wayan Robi bahagia? Ada kija cintanya, ada kija bahagianya, ada kija sih bahagianya. Wah. Jadi Wayan jadi Komang, walaupun pengalamannya liwat seperti itu, tapi pengalaman manten baru, gitu, nggih. Mawinan disebutlah mengalami bahtera kehidupan yang baru. Nggih, baru nganten itu artinya niki. Selamat menempuh hidup baru kan, gitu. Adi 29 umur tiang orang baru, gitu. Adi disebut baru itu nganten. Nganten itu, nganten itu artinya negul. Apa nih tegul? Usan pamekel benagulin, betakonine, janjine, Wayan. Adi tegul Wayan jak Komang adalah demen. Demen I Wayan jak I Komang, tegul pang peket. Yang tadi sesenggake, pang matungker tumpang, kok dia demen. Pang numadi bin pang telu bin pang pat, déwéké nyidang menemu. Pang nyidang kéto sakian déwéké mukurnan. Nah, dasar pang nyidang saki itu apa? Bukan berarti demen dong. Demen itu beda, dasar. Apa mau dasar demen di pang nyidang langgeng? Demen itu dasarnya ban alimanden kasih. Love you, you love me. Sekadi lagunya Agung Ketut Rai, beli ten ngidang sirep, yén ten ada ati di samping beli, gitu. Tiga. Tunas tepuk tangan. Dua, tiga. Kanti tiang menék bajang, ulian ia sanget sayang. Kenyel suba pasti rasayang, sing taén makangan. Disubané bajang, beli teka mai nyuang tiang. Kasih sayang di umah i bajang, dini beli harus ngemang. Inget pabesen reraman tiang, ia tusing makidiang pianak, lan bareng-bareng nyayang. Diastun tiang lah sakaya padidi, tusing lakar ngangkangin beli. Pang tiang sabatek mapayas, né penting inget kén tugas. Tiang mapayas buat beli, yén tiang jegég buat beli. Sing ada keneh tiangé ngedot-ngedotin nak di sisi. Hatin tiang makunci 100% buat beli. Bé sing ada ruang anak lén masuk ke hati. Disubané bajang, beli teka mai nyuang tiang. Kasih sayang di umah i bajang, dini beli harus ngemang. Inget pabesen reraman tiang, ia tusing makidiang pianak, lan bareng-bareng nyayang. Diastun tiang lah sakaya padidi, tusing lakar ngangkangin beli. Pang tiang sabatek mapayas, né penting inget kén tugas. Tiang mapayas buat beli, yén tiang jegég buat beli. Sing ada keneh tiangé ngedot-ngedotin nak di sisi. Hatin tiang makunci 100% buat beli. Bé sing ada ruang anak lén masuk ke hati. Tiang mapayas buat beli, yén tiang jegég buat beli. Sing ada keneh tiangé ngedot-ngedotin nak di sisi. Hatin tiang makunci 100% buat beli. Bé sing ada ruang anak lén masuk ke hati.